Ase engencho ntorabakorera aria batagete. Ekero gitogokana, intwe ntwasogete togachia kogikia ensuga twayeikia engabu, naende abande baino ninwe mware gokura ng'a nkogosa tore. Teri bobisi, togakuri kabisa iga ense mogateba ng'a yaya nkomochera more omoaka. Tokororoba rende tokairana ase enseka yakaba. Ense yonsi ekarangerania kera ase, bagetutu baminto mwensi mogatenena naintwe mia kwa mia. Gento eke inche mogocha mwateba nabagirango na abagetutu gose ng'a nkaige kare, ekero tware gokuria omoaka oria ntwamaete nomogirango orenge. So gento eke mogotobekera nigo ng'a okoba ne ntwensi tore abanyasabato. Wacha eyo maneno. Twensi naintwe nkorera tore. Egento gekogera nonye nogete atatakeiri koegwa ribaga akwane, nase engencho utendakazi yasinyirwe korwa ecounty aria. Tari ng'a nomosacha oyo obwate amagoso. Bono ekero aete ebinto mbire ntotaka kombi totanyare. Nonye mbono naende buna mwatotebia iga, mambia na mambia ende chibu notaka goteba na kira mbakoigwa. Mambia ne rikonde ri'omonto agochwa atominchori na koegwa chindoe buna chitageka chire mpaka toikaranse. It's not going to be easy to bono gachiete kari rahisi. Nonye ninwe abamokorigia inchuo ng'ora tata. Naende bosa mono momoro tocha kona koboria banto bagento ebu ebange oisane torochi tari onde okorageria oyokorigia obogambi. Rigia ebinto biisaine ogocha korageria abanto abamara gogotegerera amang'ana. Nonye Yeso tari abarageretie akamana kobaa ring'ana. Ebesa okorigia buna chingaki chire nonye buna togosoka iga ndore iga ekieni nonyike ere etaoni aria, kwamborigia epikipiki okoiranera mechando yao tari inche gocha gokora chuki obande. Abanto baminto ng'anchere bono ntagete tochokana aba MCA baria baminto mwensi totigarete amo deputy speaker ogotiga tabwati maiso. Oyo otaigwe ng'a abanto baminto ntorabakorera biria batagete igo namato naro takoreti ki? Nobe noka ng'ore togocha koba ase abanto batagete. Ng'ore bagoteba buna bateba ng'a Ruto must go, okagete ng'a mwatigire gose nabo mwangete? Naende kaboraki mambia sabari ende egochaka nobe omorabu buna okoba ng'ore tokoba nabanto utaona tabu. Nyasae abasiseneri mwensi. Amen.